kirere atasabara imbere izamuka bangara izamura barotwara kwa Issa Djigiba arazamuka utajigiba umupira uva ku kirenge Sumaku imbere isho Rayon Sport agenda kugura Issa Djigiba mwongera ni mafaranga mujye mumenya gutanga prime ku muntu wakoze neza. Uyu mukinnyi ni MVP ateye ubwoba, mbega umukinnyi wagatangaza. Issa Djigiba arashwanyagurika afata ikintu bita mediane y'ikipe ya Jamus ahondanya imitwe aragonganya aragenda ageze muri defense, abadefense bamufata ari babiri, umupira bamukuraho barangije bose bamugwa hejuru. Mazu bita Jingale Ibrahim wari uri ku ruhande rw'ibumoso mu rubuga rw'amahina, umupira ukavinga utereka deuxième poto, umuzamu Jack Maling Mawith n'ubaryamye hasi, imbavu zirahiye. Umva barayo mucane n'amatara mushimira ikipe, mbega abana bagenda nk'ishanyarazi. Rayon Sport 2 ikipe ya Jamus ubusa. Terekamo dore igitego cyiza. Ibrahim Mansour Jingare